Салам алейкум, хөрмәтле телезёр көргिचлере. Яхшымызла. Дөнья гүр курулты төр телезмиясенин күнле хәбәрләр программасына һәммәңне хөшкәпселе. Мен Ифтихар Абдершид. Бүген пешембе. Хөрмәтле көремелле, төбендә дик итәңнәр күнле хәбәрләр программабызның тәфсилаты да 13 февраль көне Америка дәүләт мәҗлеседә Америка Аван Палата әгъзасы Йон ким ханым тәрәпедән таныштырылган

Хтай компартия се уйгурлар карта ирки кыргынчылык ва инсаният карчына садыр кылып аткылыгын эрет кылышын давамлаштырып атты. Йонким ханым тоныштырган уйгыр сиясат кануну Америка ташкы иштер уйгыр уйгур мәсэс боюнча координатор бекитиши ва уйгурларга мунасибетлик мәсэлдерде колдонулган стратегия бекитип чыгышын талап кылыш Америка ташкы иштер дөньяның һәр кайсы программаларга хукук

Бу канның Американың уйгырлар турышып торган иркы кырынгчылыгы һәм инсаният кырынгчыятын хәл кылышта мөһим роль уйнадырганын тәкитләп, Америка уйгырларның Хытай компартиясе каршы кылып аткан күрешедә улар белән берсеп тикэллегени, хәм сүз и, хәм әмелият аркылы күрсәтү кирәк диге. Аркадан Аван Палатасының Демократлар партиясеннән булган әгъзасе Кеси

О қанун Америка Довлет Мэджиснин Қыттай Компартиясын зулма ғучыраваткан Шинчандык уйгурлар ва башка ассаллык милетлергі болған namayan нама

Аван палата эзасы Натаниэль Моран эпэндумга йыгынды канун лаесен якылады. У сөзидә Хытай хөкүмәтенең уйгырларга ирк кыргынчылык ва инсаният каршына әйт эшләп атырлыкканы, Хытай хөкүмәтенең норгылган уйгырларны кулэмкиге селеп атырлыкканы тәкитлеп, Америка бу вешеллек кергезче дилеп калмас кылазым, уйгыр мәҗбүриемкинә Америка мәбдәгыдән хали кылыш канун лаесе аны буныңга

Bu çəklimə rayında işləb çıxırılğan tavarlarını, yaqıbı tavarlarını, xaməşə qılğan oranlarını, məcbur əmgəkçilərini işlətgəllər, hökumət bilən birləşib, məcbur əmgəkçilərini toşıqallarını öz çıqal edik. Yani. Teksas şitat edin bolğan Cumhuriyetçi Avan Palata əzası Nataniel Moran əpəndi yığındik sözü də hükümetinin uyğurlar qartı atıqan lagir, məcbur pən texnikliq, nazarət, gen uçur niğiş, toğmas qılış qatarlıq və şeyliklərini birin xəlqaralıq bir

13 феврал күндегі мұзакир иғыны да юқырдеке әрішкі қануыңы кіңі кіргізілген түстеш қобыл қылынып мақылланған. 2024 <шу> жылы Ишкен жайның 13-ші Коммунизм құрбалары Хатыр фондының тәтқиқатшысы доктор Адриан Ценсінің Ұйғыр мәжбүрі әмкәкідікі еңі тәтқиқат нәтижесі Джеймсон фонды торда ілан қылынған болып, Оның да Германияның даңлық автомобиль شرкеті Volkswagen-ның уйғыр мәжбүр еңбектен бейіз шетішлігі келіп ашықталған еді. Бұл тетіқат нәтижесі елан қылғаннан кейін "Дүние ғұрқұрл" деп баянат елан қылып, Volkswagen-не Шығыс Түркістаннан шығып кетуге шақырған. Баяндатта мынақ деілген: "Дүние мықясты етерап қылған Volkswagen-ға ұқсас шіркеттің мәжбүр еңбегі

Қытайның кішілік құқық дәпн еғір болған шарқ Түркістанда зауыт құрыш тоғыра emas көрсеткен еді. 2016 жылдың башылап Қытай, алтыншы Түркістанда баshlап ағырларын sшарқы қылып, jаzа қырғыншылық білен qilib iрq қырg'ынchылық bilan shug'ullanish boslagandan keyiн бо'лiпmы ikki miң o'n to'qqiziнchi yiлдын ұйғырлар ашқарланғаннан кейін

assalomu alaykum hurmatli qarindoshlar biz bugun germaniyaniki volfsbork shahrida folkswagen sherikiniki bosh shtabi oldida namoyish qilyatmiz ko'pchilik yaqingi bir qancha kunlardan buyon medialardan xabar topganidek folkswagen sheriktiniki xitoyniki sheriklari uyg'ur qo'l emgakini ishlatganlihaqdai yangi isbotlab maydonga chiqdi va bu folkswagen sheriktiniki yillardan beri uyg'ur qo'l emgakiga hetishli bo'lgan paketini texma roshan dalildi volkswagen sherikiniki jumlidin uniki xitoyniki sheriklariniki uyg'ur quami ishlatganlik haqidaki masala bir qancha yildan oldida o'tirg'i chiqqandan boshlab dunyo uyg'ur qurultayi jumaddin Berlin ishxonasi bu ishni o'ziniki eng asosiy xizmatlariniki birisi tutib germaniyada eng avval bir qonun romkasini tayyorlash və şu arxalıq Volkswagen şirkətinə həm qanun vasitəsi ilə, həm cəmaətçilikdənki bisimlə və xalqaranınki və şundaqla yerlik siyasətənki bisimlə Şərq Türküstandakı bu cinayətə buğan çatışdıqını toxtutuş haqqında üz istiləşə erkə qıb gəydik Və hətta buninkə müəyyən uduqdur sübutidə biz Volkswagen də biz Uyğurlar içidəki birdən-bir bu təşkilatımız bütünümüzlə Volkswagen şirkətinin ki ismini bir yerdə deməyə çünki biz ulağı vəd edib gən ən yuxarı rəhbərləri ilə burada 100 dəranı görüşkən və görüşdə biz işçilərdən onların şərhçəsindən çıxıb getməsinə və onların təminat səncdikə Uyğur qul əmgək məsələsinə toxunma tələb qaydıq afsuski Volkswagen sherikti biz bilan kurashganda medialar bilan ku'rashgan vaqtida nayatda chiroyli gapnini qilib amaliyati bo'lsa buni hech oxirlashtirmaganligini amaliyati foksvagen shiriktiniki uyg'ur q bo'lgan realligniki naada chunqurligini biz bugun yaqini kunlardagi yangi payktlar orqali shuni yes qilib ketdik buyerda sarimiz Toshi, biz fokswagen shiriktidan endi e, bushu sharq turkistondan chiivaqtniki Allah ne bir yerde. yani baktım eski etleş, Türkistan'dan çık etmiş kudu özü vakti da, Nazi rejimi vakti da, e, dünyadaki nurgulların kırkincılıklılığa, e, bir yada öyleden hiss koşkandaki de Uygur koşsa bombaydı biz bunu dünya yani cemaatlerine Uygur cemaatlerine kabul kılan baykalık bir yani

Қытайның Европа әлкесіне жасысыздық фаляті, сияс ақпарат ва санат жасысыздық қатарлықтарын өз жиғалыды деке. Будоклад елан кылыныштан бір әпті бұрын Шымалоатланд ке ахт тәшкілатының әзас болған Голландиямы Қытайның Европа әлкесіне жасысыздық фалятілер хакыда доклад елан қылған. Бу докладта Хытайның қолыд ке хаккерлернің өткен ел юмшақты арқылық, Голландия қойылған.

Станциябызның YouTube каналыга әзебелүштән унутмаң. Хәйр хош.